Ngena Noah, nabazukulwana bakho bizabonga uNowa, wabakhela inqanawa. Varam varam varam, nabazukulwana bakho. Kalak umzi wam lo. Ngena Nowa, nabazukulwana bakho. Hey. Yantona maham nilapha? Kuthi kanti amphakelanga ke, uyandiva? Ngena Nowa, nabazukulwana bakho. Biza. Uyasingxolela mani tata. Ezizukulwana zakho. Siyafunda. Qalak. Tata. Kuyavotwa. Kuyavotwa kulo nyaka ozayo. Uyandiva? He? Bonke le mibutho inoomama mesi noontontoni malamesi zonke odlefileyo, kuyavotwa kulo nyaka ozayo. Khayicacise ke ntombam, uzovotela bani wena kwaba bafo? Ayicace. Ubethusile. Uthina xaka lakhe? Ubethusile tata kwiMetro Awards. Siyeke thina ngemibutho. Eyavotwa, votela ubethusile, usiyeke imibutho yakulo nyaka zayo, sabuya siyibone into yemibutho. Uceba umntanakho Qhakalakhe. Uthi ngubani na lowo? Lo mfo weVitani? Ma-dreadlocks. Yavotela le ngoma. Mandi imali le ngoma. Mna valam valam, nabazukulwana bakho. Umcinga uzokwam. Kuvotela ingoma okanye ufuna ube nguceba ube lo bethusile we? Bethusile unayo inqanawe. Nani kanti? Uzayakhela thina sonke abe South Africa. Imvula iyeza, no doubt. Thina siyabangena noNoah nezo zimvu zakhe. Tata uJarha, ubethusile angangiceba njani owakhe inqanawa? Amandla! Ngakabethusile tata uJarha man. Metro Awards. Hayi, ziyeza. Uyangena uNoah tulukudu nezimvo zakhe. Khathala ubungena namadada. Kodwa makangene ubethusile. Ngena Noah, nabazukulwana bakho. Hallelujah bo. Wabakhe. Hayi suka. Bethusile. KwiMetro Awards. *124 5 7 7 5. Ithi nalo qhaka lakho. *120 *45787# kwiMetro Awards tata. Oh, yiloo ke ngoku ufumane u-option 1 ibe ngu-0, ugqithe uye ku-7 option, emveni koko ucofe ivela ngoma kabethusile. Ngena Noah. Babiza lo mbuNowa. Ngena Noah. Wabakhela inqanawe. Ngena Noah. Ngena Noah, nabazukulwana bakho. Vote for Bethusile. Laa number.